Obukwayo. Ifani yam ndinguSobekwa, ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Ndimthanda kakhulu ke uYesu. Andizi nanto ininzi, ndizobulela nje amandla kaThixo uba endithwele kwade kwaba lapha. Iinto zininzi, weekend ikulu, abanye basezindaweni, kodwa undithathe wazondibeka enkonzweni. Ndibulela loo mandla anjalo, ndibulela loo mandla uba ndithande ndikwazi usindiswa kwezi ntsuku zinje, kodwa mna ndasindiswa. Ndibulela nje loo mandla anjalo in the name of Jesus, amen. Endipha amandla wokunqoba, endipha amandla, endipha Jesus. Mandithathe ithuba uthathe umfundisi ngelihle igama likaYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Ndibulise ke kootata abakhona ngaphakathi ngelihle igama likaYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Ndibulise ke koomama abakhona ngaphakathi ngelihle igama likaYesu Kristu iNkosi yethu. Ndibulise ke kulutsha lonke ngelihle igama likaYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Ndibulise ke kubantwana abancinci kwiSunday school ngelihle igama likaYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Mandibulise ke kutata ophakathi kwethu osihambeleyo, utata uMancu, haleluya, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Kum ke kwintsikelelo ukuma kule ndawo ndibona kule mvuselelo, haleluya. Sitsikelelo kakhulu kum, ndambulela ke uThixo ke omthumeleyo ke kule ndawo, haleluya. Ndingowakwahlekani ke, ndingumawethu ke igama. Okubalulekileyo ke empilweni yam ke nasebusuku, ndenzelwe inceba ke nguThixo, haleluya. Ndisindisiwe, izono zam zixolelwe, ndingumntwana kaThixo, ndimthanda kakhulu uYesu njengenkosi nomsindisi nomfeli nomvukeli wempilo yam, haleluya. Ndimthanda ke uThixo ke ngamaxesha wonke, haleluya, kuba usayiphethe ngenceba ke impilo yam, haleluya. Uhamba nam ke ngamaxesha wonke, haleluya. Akakaze ke uThixo ke wandiphoxa ke endleleni, haleluya. Akakaze ke uThixo ke wandishiya endleleni, haleluya. Ndimbulela kakhulu ke uThixo ngaloo nto, haleluya. Uhleli ngamaxesha wonke, ehleli nam, ehamba nam, ndilala ndivuka, loo nto ndiyenza uThixo ukhona ngamaxesha wonke. Ndambulela ke kakhulu ke uThixo ke ngaloo nto empilweni yam, haleluya. Mandimbulele ke uThixo sivulele ke ithuba lokuba simkhonze egameni ke likaYesu Kristu. waseNazaretha. Haleluya. Ngoba ukukhonza uThixo kum, ndithe xa ndiyijonga le nto kuyinceba kaThixo. Haleluya. Ngoba ndinento endiqondayo uba bakhona abantu bebelifuna eli thuba uThixo andiphe lona, le chance uThixo andiphe yona. Haleluya. Ngoku ke loo nto indibonisa mhlophe ukubana ngaba kuyintsikelelo kaThixo, uThixo undivusele kanye le nto. Haleluya. Ndiyamthanda kakhulu ke uThixo ngoba kumandi ukuhlala endlini kaThixo, kumandi ukuhlala kuye uThixo. Haleluya. Ngoba ndithi xa ndijonga apho uThixo andithathe khona, haleluya, ndibone uba tshini bendikwilizwe lentshabalalo. Haleluya. Bendikwilizwe lokuzibhubhisa. Haleluya. Nangexesha ke uSathane ebeyibileka ingqondo yam ndingayiboni loo nto. Haleluya. Bendibotshiwe, kodwa ke ndibulela uThixo uye wandikhulula kwezo ndlela zam. Haleluya. Bendingumntu nam owuthanda ukuzihambela, ohamba ngokwengcinga zakhe. Haleluya. Ndihamba ngaphandle koThixo. Haleluya. Ngoba xa uhamba ungumfana omtsha onjengam, uhamba ngaphandle koThixo, uyafana nje nentsimi engabiyelwanga. Haleluya. Zindehlele ke izinto. Haleluya. UThixo kodwa ke andimsoli nganto, ebekhona nangolo xesha. Haleluya. Ndike ndamke ndangumfana u-8 amjita, ndingumfana ofana nabanye. Haleluya. Ndingohlukanga kubafana, akho nto ngakhange ndiyenze. Haleluya. Ndiye ndiyithethe ke mna, kandifuni uba ndingayithethi into bendizenza. Haleluya. Ngoba ke kum xa ndiyithetha iba khona into eyenzekayo, kuba khona i-change each and every day xa ndime kule ndawo ndithetha. Haleluya. Ndizongqina amandla kaThixo. Haleluya. Andizanga mhlawumbi ke ngoku zenza bhetere. Haleluya. Kodwa ke ndiphakamisa into ethi ukhona ondenza bhetere. Haleluya. Yena ungabonwa ke ngemehlo lenyama. Haleluya. Bendishaya kakhulu, ndisela. Haleluya. Akukho tywala mna bendibukhethe kuthiwa hayi ndibusela, ndibusela bonke utywala. Haleluya. Akukho cuba ke bendingatshayi. Haleluya.